Dadeer di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi halo kobertura liga ho enkontru semanál entre Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata servisu governu nian durante semana ida. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa katak halo enkontru ho Prezidente ne'e hodi relata kona-ba servisu ne'ebé governu halo durante semana ida. Tópiku importante ne'ebé Primeiru-Ministru relata iha enkontru ne'e maka kona-ba governu iha kuarta horisehik hasai ona rezolusaun liga ho servisu desentralizasaun no podér lokál ne'ebé sai prioridade governu nian hodi halo iha sira-nia mandatu durante tinan 5. Primeiru-Ministru hateten katak iha fulan Marsu tinan ida-ne'e, Primeiru-Ministru ho ekipa sei hala'o vizita ba munisípiu sira hodi haree diretamente kona-ba kondisaun ka preparasaun saida maka munisípiu sira halo. Nune'e bele identifika munisípiu ida ne'ebé maka preenxe ona kritéria hodi hakat ona ba eleisaun munisipál ne'ebé tuir Primeiru-Ministru katak sei akontese iha tinan 2027, bainhira munisípiu ida ne'ebé preenxe ona kritéria atu hakat daudaun ba eleisaun munisipál. Como hotu hatene, enkontru semanál. Mai fó-hatene ba prezidente saida maka durante semana ida hala'o ou la hala'o. I mós saida maka atu halo ou la halo iha semana mai ne'e. Ne'ebé, informa ba prezidente katak horisehik sai rezolusaun ida te'in hela. Mi amla ita bá hama. Sai rezolusaun ida hanesan marka kalendáriu ida preparasaun ba eleisoens iha ba autoridades governu lokál. Mas ne'e la'ós dehan dala ida de'it. Ne'e maka iha Marsu ba oin, ha'u sei la'o, la'o, haree fila fali. Haree iha kada munisípiu sei iha ona estrutura ne'ebé ho kapasidade, kapasidade téknika, kapasidade em termos de hatene kumpre didi'ak regras sira-ne'e. Hodi ita bele dehan katak bele hili, dehan, oh, ida-ne'e maka ita halo eleisaun uluk ne'e. Depois haree fali seluk, ita halo fali eleisaun ona ba. Ne'ebé, em princípio, hanoin hela 25, 26 ne'e atu prepara didi'ak, hodi iha 27 karik eleisaun iha fatin ida, fatin rua, depois 28, depois tuirmai. Rona katak ita-boot sira mós hatene situasaun iha Baucau. Iha Baucau, sei ke prezidente Autoridade Munisipál Baucau mai to'o ne'e, mai informa mai Konsellu de Ministrus. Iha mós prezensa husi komandu PNTL, no komandu F-FDTL. Tanba problema ne'ebé mosu ne'ebá, problema ita temi karik dehan katak iha jogadas, manipulações husi kotuk karik. Tanba ema ne'e, ema Baucau. Quelicai. Ne'ebé, haree hanesan halimar, tanba mosu pistola, mosu rama ambon, mosu katana, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka horisehik Konsellu Ministrus deside tiha ona husu ba komandu rua, F-FDTL ho PNTL, atu halo investigasaun séria ida, hodi ita bele hatene loloos tanba sá mak buat ne'e akontese ne'ebá. Tanba depois de kuaze fulan ida, hadi'a hotu-hotu haree buat ne'e la'o di'ak, derrepente mosu jovens husi Quelicai, husi Laga, husi fatin seluk mak bá fali iha ne'ebá. Ne'ebé, atu husu de'it ba populasaun tomak dehan problema ida-ne'e, dala ruma barak ko'alia, direitu, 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 mas iha Estadu de Direitu iha mós deveres. Ita temi de'it direitu, direitu, sin, ita direitu hotu. Mas iha mós deveres. Iha mós deveres ba Estadu, iha mós deveres ba nasaun, iha mós deveres ba komunidade. Ne'e duni ita hotu kontribui ba malu hodi hadi'a nasaun ida-ne'e. La'ós de'it haree ba direitus, direitus, direitus de'it. Ne'ebé, husu komprensaun di'ak husi komunidade. Iha Dili mós hakilar, hakilar, hakilar. Ha'u bá to'o ne'ebá husu, sira, ami komprende. Ami komprende tanba ida-ne'e ba ita-nia rai. Ami komprende, ami atu fila, se iha transporte, ami fila agora. Ne'e duni problema ne'e dala ruma mak ita maka ba, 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 mas populasaun rasik mós komprende sira-nia direitu no sira-nia devér atu kontribui. Ne'ebé, imi hotu kala rona Prezidente Carter, eis-prezidente Estadus Unidus da Amérika, mate tiha, ami haruka karta kondolénsias ba família. I mós kala akompaña iha Mosambike, horisehik horibainrua iha tomada de posse do prezidente foun, i ne'ebá mós iha problemas, problemas polítiku. Ita husu boot katak saida maka prezidente foun Mosambike nian promete iha nia diskursu atu halo diálogu, atu hasai polítika maka'as ida anti kontra korrupsaun, buat sira-ne'e hotu, se ida-ne'e bele la'o di'ak para iha Mosambike bele situasaun hetan kalma tanba iha tinan kotuk, depois de anunsia tiha rezultadus, iha problemas iha Maputo rasik. Foin daudaun, bainhira nia toma pose, iha uitoan-uitoan, la'ós hanesan ida semana hirak uluk ne'e. Ba ita husu, tanba ne'e mak dala ruma ita hanoin katak Timor-Leste maka rai ida ne'ebé susar tebetebes. Tanba rai sira seluk ne'e la'o kapás. Mas problema hanesan ne'e duni. Direitu, demokrasia, liberdade, buat sira-ne'e hotu. Halo. Ne'ebé ita husu, ami mós, ha'u prezidente, ha'u, ami hakerek ona statement ida, husu ba iha, la'ós de'it ba governu, mas ba sosiedade tomak iha Mosambike, atu akalma an ba, buka diálogu, hodi hamenus tiha diferensa, buka diálogu, hodi buka took dalan atu hotu-hotu haree de'it ba intereses nasionais. Nune'e labele iha tan. Tanba sira sei iha problema titi-titi iha norte. Ne'ebé, ita kontente kuandu haree buat sira-ne'e iha rai seluk, ita kontente tanba ita ne'e iha pás. Iha dame. Ita husu boot, ida-ne'e kontinua nafatin ba. Labele iha konflitus oioin. Tanba ita haree katak kuandu ita hotu hanoin kona-ba dame, armonia iha komunidade ka sosiedade nia laran, iha mosu buat ruma ita dehan, "Hei, ó kalma lai ba, imi ko'alia ba malu ba." Mas iha, kuandu la iha interese nasionál ne'e iha ulun, sukit fali husi kotuk, sukit fali husi kotuk, hodi ema baku malu, bele tan oho malu. Ne'e duni ita atu dezenvolve ita-nia rain, sei presiza korrije buat barak, liuliu juventude. Ita hatene servisu sei la iha, falta de empregu, ida-ne'e maka governu ne'ebé atu ha'u lori hela ne'e, buka iha mandatu ida-ne'e, kria kondisoens atu hamosu empregu, hamosu servisu ba joven sira. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona deklarasaun husi Primeiru-Ministru nian katak durante enkontru ho prezidente sira mós ko'alia kona-ba asuntu seguransa liga ho armas ilegál ne'ebé daudaun ne'e ema balun lori iha ita-nia rai. No mós ko'alia kona-ba despeju administrativu ne'ebé governu halo ba komunidade sira ne'ebé hela iha fatin risku, no mós iha área ne'ebé governu identifika risku ba dezastre naturais. Tanba ne'e Primeiru-Ministru husu atu komunidade sira nafatin kontribui hodi nune'e bele dezenvolve Timor-Leste ida di'ak liután durante tinan 5 ka durante sira-nia mandatu, no mós durante, ba futuru. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.